review komentar kalian yang mungkin agak random dikit lah ya. Oke, pertanyaan pertama, BTW kenapa quit? Ya gabut sih, pengen quit tapi gak jadi deh, males. Komentar kedua, bagus cowok, gue pun gak bisa. Oh makasih baby, kamu baik hati banget deh. Wah. Komentar ketiga, kelihatan banget tuh pinnya. Gak usah sok-sok tau lu deh jadi orang. Komentar keempat, mau gak jadi teman aku? Boleh dong, siapa juga yang gak mau, hehe. Komentar kelima, orang baru kah? Dia udah lama di YouTube, apalagi TikTok. Komentar terakhir, gue kira pinco. Lu anggap semua gambaran gue itu